kay tampukan, kadagiti agduduma, apasamak itibiyag. Mang tadray aw, kan liwliwa, kada kayo padganmi adumdumngay. Paglinglingayan, kabayatan tin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! At nabayadan may di pagadalan nanang. Ay nawaw, manan. Masapol ng agbayad ako nanang. Nakababayin ti may mention iti group chat. Urayam nga agswildo ni tatang mo. Awan kwartayo dita ayan nanang. Awan kwartak ita. Nagdamat trabaho yaw. Manula ang matiswildok ijay ngay. Inton katapusan pa yung ngagsweldo ni tatang. Ano sam nga urayan ti sweldo ni tatang mo, tawan ti kwartak kunak. Ni tatang la akanayon ti agbaybayad. Kat agpada kayo mat ngagtrabaho nanang. Di mo papudutan ti ulo, kat bigbigatan. Sika, Jake. Noan niya ti imbagak, iso ti aramidaw. Agkapikapay lakay. Ayaman bakit? Anya ti kayat mo, kamuti wano tinapay. Kamu tilatang bakit? Ibusam day ta. Ay wang gayam, nagswildo kayo ka din. Wait, Mutoy nga rodon ti swildo, tasyak ti mangi budget. bayadam ti utang tayo ti store ni Nana Petra ah. Won, ti swildo mo lang ti pagbayad ni Jake iti pagadalan. Sika ti makaamaw bakit? Amok ang nalalain ka nga agi budget, tas sika ti babae. Kasta no adda ti swildo, irimit mo kanya. Sipod nagkasartak at sika ti mangiduldulin iti kwartata. Mala, awanan ti adu asao. Mudtuyen ta kwarta, ta mga numaksayan pay dayta. Ano sa mon, taday talang ti sweldok ita alawas. I-budget mo pa ilaan. Hello? Api nga itala nga sinong batam ti awang ko manang madilin. Busy ak ngamin itay. Apay ka day. Naibusan ti agas ni nanang. Ay nawaw, naibus adagos. Kaano lang idinangipaw itak iti kwarta keng ka? Naibus nga rudan manang. Agraman bagas mi awanen. Amumot asipod na stroke ni nanang. Kat saan akon anak katrabaho. Tawan kadwana dito'y balay. Oo, sige. Mangipaw itak manon iti kwarta nga igatang yu iti masapsapol ni nanang. Asino tinagbiyahe ita? Ni Tata Ernie. Okay. Ni Tata Ernie nga rod ti pangipaw itak. Di mo liplipatan manang Tatilaang ipauit mo tinamnamaan mi kan nanang. Won, ipawit ko inton madamdama. Agdigo sa kaun ta agpasintro ak itamat laeng. Asito ti mawag. Kasla kwarta man ang ti pagsarsaritaan niyo bakit? Nilo siya akabsat ko ti kinasaritak. Apay ka day. Anya timbagana. Kwarta manan? Won, gamdi ka madanagan. Tasaan mo't ati kwartam ti itited ko kadakwada. Anya? Ti kwartaan nagrigatak ti ipawpawit ko kadakwada. Awan matimbagak bakit? Amok no anya manan ti pampanunutom. Awan dakas ngayon sawang ko. Ununaan ka ta narigatan. Amangan no sa bali ti panunutom. Diyak kayat ti kasta kulas. Agsalsalod sudak laeng may. Apay akastamot ng ti panagsasaom kanyak. Defensive ka launay may. Pumutangak man, Nana Petra. Ay nawaw, sa inyo pa'y abinayadan ti utang yaw dito'y isturkaw. Saan pa'y anabayadan, Nana? Saan pa'y? Ti kunam kanyak kat agbayad ka no agsweldo ka. Ngamawan mo. Nay, apay nay. Imbagak mo't ka ni bakit ka. Abayadan na ti utang mi ka na kayaw. Amangan no adda sa bali anang usaran na iti kwartayaw. Oh, na yan ni Madeline. Anya ko mati utangam ay May sa dosina nga itlog kumana na. Sige, pautangan ka. Ngam di mo liplipatan ti agbayad Wala na. Di kayo madanagan. Tano agsweldo ak. Idiritso kong naibayan ka na kayaw. Mabiit laang nga raw ta isupot ko ti itlog nga utangam. Agyaman ako unay na na.
Apay matakas niya tinaramid mo bakit? Anya man ti kayat mo asawan, kulas. Di mo timbagakin ka, abayadam ti utang tayo ka na Petra. Kasano ko makabayad kat manula ang matiin rimit mo akwarta kanyak. No 3,000 day jay. Day tangarod kat. Anya laang mati umanayan ti 3,000 mungay. Gimatak iti abasto tayo. Kan inted ko ti pagbayad ni Jake iji pagadalan. Ay nawaw, kunak no ninayunam may. At damat sweldaw. Adda tinangusarak iti kwartak. Anya, Amok nga ammom dayta. o na yan bakit? Nada kwartak, kwarta ti pamilya tayo. Ngam nada kwartam, kukwam laeng. Apay nga yakasta. Aping amin na di yung binayadan ti utang tayo nanang. May sakamot, Jake. Isa maditirik na ni tatang kada kayo. Takasta ti aramid yaw. Mano atawan mo't ngamin nakasta kayo. Nao masiguro mo't na. Awan amok abasol ko. Iso adi ka agsao akasta. At basol yun nanang. No ni tatang ti adda kwarta na. Kwarta tayo amin. Ngam no da kayo ti adda kwarta na. Ibagayo a kwartayo lang. Apay nga kasta kayo. Wan ata ni tatang mo ti padre di pamilya. Agpada kayo lang mo't nga da trabaho na. No kas di kumakat pag tinulungan nyo abayadan ti utang tayo. Naa. No kasta mo't tiramidan ni tatang. Maragsakan kayo nga ta. Sigurado asaan nanang. Ang mga no tumayab amin na plato di ti balay. Ay, di ka agpakalaing. Tawan ti ammom, Jake. Naalam ka di ti impaw it ko a kwarta. Un manang, naalakon. Gimatang ka di iti agas ni nanang. Nalpasan manang, gimatangak matlaang iti bagas mi. Nasaya at mangarod no kasta. Kaano manen ang makapawit ka manang? Ay nawaw, kaipaw-paw it ko lang. I-advance ko laang manang. Di ka madanagan, ta sa anak mo't ama naglipat. Tunggal maalak ti sweldo, kat mangipaw itak kada kayo. Nagasat ako na, itadakabsat ko akaskan ka. Agyaman ako na manang. Awan anyaman na. Agpakada ako, tagawid akmutan. Kasla agtudo, kat adda akpay dito ayan ti kumarek. Tangdan ko bakit? Naa, daytoy laang titangdan mo lakay. Wait, Panagkunam ka di, kat umanay daytoy. ano sampay lang anayunan Amumait na makitang tangdanak langit Naibusan ti abasto tayo. Agraman allowance di putot mo nga agad-adal. Adamot kwartam, nayunan pay lang bakit? Ada na kay planuan ti kwartak. Ay nawaw, italang mo't akurang titangdan nga inyawat ko kan ka. Saan ang mabalinti ka sa kanyak, kulas? Anya, Agbirok ka pa'y itidaduma a sideline mo. Numasapol anayunam ti trabaho, tapno agbiag tayo. Aramidem, tas sikat ti padre di pamilya. Sa anak anatuloy ang nagpasentro ita, ading ko. Ay nawaw, apay ngay manang. Wan ata nagapa kami kinlakay ko. Apay mat. Amo na nga ado ti paggasgastusan may. Dayjay lang ti inrimit na kanyak. Ang mga no nagastos mo ti kwarta nga ipawit mo kumakada kami manang. Di ka madanagan, tas saan ang mapasamak dayta. Kwartak mo ti paw-pawit ko kada kayo. Awan bibiyang Nicolas iti kwartak. Agyaman akmanen manang. Maipawit mo nga ta ti kwarta no bigan. Wan, urayim nung bigat, tay pawit ko. adamot gayam kwartam bakit? Anya ko maitano adda. Apay garod ang nagaduti sa University in remit ka. Nangag mo tinagsaritaan mi iti kapsat ko? Wait, Kat, nasakit tinakam mo, tatumultulo nga kadakwada. Nasakit tinakam mo nga dati kwarta nga ipaw-pawit ko kadakwada. no isuda, ada kwartam. No gastos di ti balay, no gastos ti anak ta ija pagadalan. Awan maitid mo. Ado kayo mo't nagkakapsat. Apay asuluam ti responsibilidad yo amin. Saan adakas no kayat ko ti tumulong iti pamilyak? Amok na ita. Ngam ibagam kumakadag iti kakabsat mo tapag titinulungan niyo. Tapno saan lang si katinamnaman da. Innam kayo nga kakabsat. Saan ka day? Dinak isuro kulas. Sa anak akasken ka nga imot kadag iti kakabsat mo. Saan nadakas ti tumulong kadag iti kakabsat kan nadakkel mo?
Ngam no kastoy nga agbisin mo ti pamilyam. At ako mamot ng limitasyon ti panagtulong mo Anya tinagsinong bata nyo iti asawam. Nangag ko nga hindi to'y istur ko. Paritan nak atumulong iti pamilyak, nana. Ay nawaw, apay kanaw. Naamuan na laang amang ipawpaw itak iti kwarta iti kabsat ko. Pasta una yan ti pungtot na kanyak. Apay ngay akasta mo't saan mo't akasta ni Kulas idi Dakkel tinagbaliwan na, nana. Amangan no di mo mo't impalawag anaimbag kan kwa na. Uray anya pa'y apanang ipalawag ti aramida. Sigurado adi na maawatan dayjay, nana. Alabay am takasaritak to ti asawam. Wan man, nana. Bagbagaan nyo dayjay. Isu ti lalaki, ngam isupay laang ti kasjay. Agsarita taman pa Kulas. May papanitan niya, nana. Tinaibaga ni bakit mo kanyak itay kat paritam kano at umulong iti pamilya na. Pudno ka day. Ay nawaw, sana kasta, nana. Dakas ti agul-ulbod. Incomplete siguro man ang istorya na kada kayo. Isa na misinterpret dak. Anya, Kastoy nga may, nana. Nakaungetak na nasakit tinakam ko iti asawak. No da kwarta mi amin na jay. Nga no iso ti da kwarta na laang. anya, Na itatipon no, nana. Nasakit tinakam ko, ta ipawit na amin ti kwarta na iti pamilya na. Awanan ti mabate, pare ti pamilya mi. Inton ma-short ti budget mi. Agunget, ti kayat na pa ikat 2 wano 3 ti trabaho. ay una yan. Di namot nadakamat kanyak ti may papan kadagita abanag. At least ita, kompleto ti istorya anang ngagyaw na. Nakasaritak ti asawa, Madeline. Binagbagaan nyo ako, manana. Saan ko binagbagaan? Tasi kamot gayam ti ayan ti biddaw. Anya, No at datangdan mo, mangibati ka kumamot iti para kada kayo. Saan mo nga ipaw itamain? dakas gaya man ti tumulong iti dadakkel ita, nana. Pagsasaritaan nyo nga agkakabsat. No adda ka sa pulan ti inayaw, tulungan da kayo mo't tapno awan maibaga ti asawam. Nang runa no kurang ti sweldo ni Kulas apagbiagan nyo. Anya nga tanong bagas kan agas langan ti paw ityo kada apaw nanang. Agpakalaing kaman ngaminan, Jake. Suggestion lang mo. Masansan mo't ngamin nga agpawit kayo ti kwarta kada kwada. Sigurado kayo kade ani apong ti papanan ti kwarta nga ipawpawit yaw. Ha? May mayat latamot ano agas kan bagas. Tapno sigurado ang mausar ti kwarta iti nakaiplanuan na. Adda nga agpayso ti puntom, anak ko. Kan ano kayo nga kakabsat. Husto tinaibaga ni tatang. Pag titinulungan nyo kuma tapno saan ka amadagsinan unay. Kan tapno at damat ti pare ti pamilya tayo Agung unget ka kade? Wala, tapay kastoy mo timpawit mo. Kasapulan ni nanang dagita, saan kade? Kwarta ti kasapulan ni nanang. Apay ang masapul a kwarta ti ipawit ko no igatang yun tumot laang. Basta, kwarta latta ko man ti impawit mo. Agpudno ka man kanyak. Ni nanang ka ti agkasapulan iti kwarta wano sika. Ay nawaw, ni nanang manang. Matlagayam. Apay ang masapul a kwarta ti ipawit ko. Agaramid iti group chat tayo nga kakapsat. Apay mo't ngay manang. Tapno tumulong dagiti kakabsat ta iti gastos tayo. Masusort kami matan dito'y balay. Masapul nga agtitinulong tayo. Naibus manan ti bagas kat awan pa'y sweldo. Adda kwartak lakay. Siya kun ti makaamo agumatang iti bagas. Ay nawaw, sigurado ka kaday? Wen tapno adamat ti sirbik nga asawam. Ay, agyaman aklaunay bakit? Pasensya kan akadagiti insawsawang kukeng ka. Nagkamali aklakay. Awanan kanyak na jay. Tinapatag itakat nakaamiris kan. Agyaman aklaunay ta maawatan nak. Husto ka lakay. Saan adakas ti tumulong? Ngamsakbay at tumulong. Siguraduan tayo asaan nga agbisin ti pamilya tayo. Saan kayo matin nga agap apakan tatang nanang?
Nakita nga agsarsarita kayo itay. Wen ata nasaya at kami manen, napakawan na kun ni tatang mo. Nasayat mo itong kasta nanang. Wan gayam, adda project ko. Manuti ka sa pulam, taited ko. Adda kwartam nanang. Ada nabati iti tangdan ko. Kunaklakid din ay bagayo nga orayok man ang titangdan. Wano sweldo ni tatang. Manuti ka sa pulam aya. 200 lang nanang. Siya kundi mang ted. Sigurado nga awan pa iti kwarta ni tatang mo, ta saan pa yan nagsweldo na ijay. Ay, nawaw! Saan adakas ti tumulong kadagiti dadakkel tayo? Kastamatan iti sabali a tao. Ngam ada kumamat limitasyon na. Saan mat adakas ti tumulong? Basta saan kumamat nga agbisin ti bukod tayo a pamilya. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.